et ma alustan sellest juhtlausest , mis meteoroloogia päevale siis on pandud , kliimategevuse , kliimategevuste eesliinil . tegevuste , et eesliinil meil täna globaalselt Euroopa Liidus , Eestis on heitkoguste vähendamine , kliimamuutuste leevendamine , aga laias laastus . Need tegevused peaksid olema kahetised , et jah , see leevendamine , heitkoguste vähendamine , see on hästi oluline , aga sama oluline on kliimamuutustega kohanemine . ehk see peaks ka eesliinil olema ja see kohanemine , meil on siin Eestis selline hästi levinud väärarusaam , et see kohanemine tähendab seda justkui , et hakkame kohanema siis , kui kõik need muutused on siin Eestis kohal nojah , seda tuleb ju nagunii siis teha , aga see ei ole väga efektiivne lähenemine . palju odavam , palju tõhusam on see , et meil on täppisteaduslikud kliimaprojektsioonid , me saame hinnata , mis meid tuleviku sees ootab ja täna juba selleks valmistuda . et ja sellest ongi minu ettekanne motiveeritud lühidalt ka pealkirjast , et see võib-olla on natuke krüptiline mõnede jaoks , et see poolteist kraadi soojenemist , et ühelt poolt jah , see on siis Pariisi kliimaleppe eesmärk , et hoida globaalset soojenemist võrreldes tõestuseelse ajaga alla pooleteise kraadi . ja IPCC raportites on see ka olulisel kohal olnud aga samas see poolteist kraadi soojenemist on täna juba kohal . praktiliselt on ta juba täna kohal , ehk siis kliimamuutused on kohal ja me peame rohkem ka kohanemise peale mõtlema . ja mida see globaalse keskmise temperatuuri tõus tähendab , mida see mõõdab ? ta mõõdab põhimõtteliselt seda , kui palju energiat on kliimasüsteemis rohkem ta mõõdab siis seda , kui ekstreemne on näiteks ilm . ja viimase aasta jooksul , kus see globaalne keskmine temperatuur on olnud poolteist kraadi kõrgem võrreldes tööstuseelse ajaga , on tõepoolest väga erinevates piirkondades siis olnud tugevaid sademeid , paduvihmasid , aga ka kuumalaineid , mõõdu , põlenguid ehk , ehk me oleme näinud , mida see poolteist kraadi soojem maailm tähendab . ja siin näete graafikut , kus on siis globaalse keskmise temperatuuri muutus erinevatel kalendrikuudel . ja näeme siis järjepanu nii nagu inimtegevuse tagajärjel on kasvuhoonegaaside sisaldus atmosfääris tõusnud , on globaalne keskmine temperatuur kerkinud ehk energiat on kliimasüsteemis üha rohkem ja täna oleme jõudnud siia pooleteist kraadise soojenemise juurde . nii ja teaduslikult meil on väga selge teadmine selle kohta , et see soojenemine on inimtekkeline ja meil ei ole mitte ainult teadmine selle inimtekkelisuse kohta , vaid me teame ka seda , et nii ja nii palju fossiilkütuseid põletades soojeneb kliima nii ja nii palju . ehk siin , siin on siis , näitan siitpoolt , on siis X teljel siis kumulatiivsed süsihappegaasi heitkogused ehk mis see kumulatiivne siin tähendab ? see on kõik see , mis me oleme siin inim , inimtegevuse tagajärjel atmosfääri paisanud ehk summaarne kõik tööstusrevolutsiooni järgselt . see kogus fossiilkütuseid , mis me oleme põletanud . ja see on otseses seoses , siis võrdelises seoses globaalse temperatuuri tõusuga . ehk siis võite mõelda ka väga lihtsalt nii , et põletame kokku kaks korda rohkem fossiilkütuseid , kaks korda rohkem põlevkivikivisusi , naftat ja maagaasi ja siis kliima soojenemine on kaks korda tugevam . ja mida see jällegi see globaalse keskmise temperatuuri muutus mõõdab , see mõõdab energiasisalduse kasvu atmosfääris , kliimasüsteemis ehk mida rohkem kerkib globaalne keskmine temperatuur , seda tugevamad on kuumalained , seda tugevamad on paduvihmad ja nii edasi . ja nagu Piia rääkis , et tõepoolest maakliima tulevik sõltub meist endist , sõltub inimkonna käitumisest ja siin oli küsimus selle kohta , et kliimapoliitikast on ju juba täna kasu ja tõepoolest kliimapoliitikast on juba väga palju kasu olnud , et neid kõige pessimistlikumaid väljavaateid juba täna oleme suutnud vältida , et see , et maakliima soojeneb võrreldes tööstuseelse ajaga rohkem kui viis kraadi see on tänaseks väga ebatõenäoline , et jah , täna endiselt kasvuhoonegaaside heitkogused kasvavad , aga see kasvutempo on aeglustunud . teiselt poolt me siin Eestis ja ehk ehk siis ka mujal maailmas räägitakse sellest pooleteise kraadisest globaalsest soojenemisest , et piirame alla selle globaalse keskmise temperatuuri tõusus , tõusu ja kliimamuutuste tugevust no see ei ole ka realistlik , et see poolteist kraadi soojenemist on täna käes . mõõtmise andmete järgi ongi viimane aasta olnud poolteist kraadi soojem võrreldes tööstuseelse ajaga . aga kui me nüüd räägime selleks , sellest kohanemisest kliimamuutusteks valmis olemisest , siis jah , mõistlik on realistlikult vaadata , et kuhu , kuhu me täna veel oleme , mis on see kliimamuutuste , kliimapoliitika hetkeseis . ja siin on kaks väga erinevat maailma nüüd . et see ei ole ilmtingimata seis sajandi lõpuks , see võib olla , see võib olla ka palju varem , eriti selle kahekraadise globaalse keskmise temperatuuri tõusu juures . aga siin vasakpoolsetel joonistel on siis temperatuuri muutus ja sademete muutus , kui globaalne kliima on soojenud kahe kraadi võrra võrreldes tööstuseelse ajaga . ja parempoolsel joonisel on siis muutused , kui globaalne kliima on soojenud neli kraadi võrreldes tööstuseelse ajaga . ja põhimõtteliselt on need kaks maailma ja kõik , mis sinna vahele jääb veel täna täiesti võimalikud , käesoleval sajandil aga nagu me teame , siis temperatuuri muutus on ebaühtlane , et kõrgemad laiused maismaa soojenevad kiiremini , ka meil siin Eestis läheb kiiremini soojemas kui globaalselt keskmisena . sademete poolest , et piirkonnad , kus sademed ületavad auru , mis seal sademete hulk kasvab , kus auru ületab sademeid , seal üldiselt sademete hulk kahaneb aga nii need temperatuuri muutused , sademete muutused , kuumalained , paduvihmad , jällegi need skaleeruvad selle globaalse keskmise temperatuuri muutusega . ehk need stsenaariumid , millest Piia rääkis , heitkogustes stsenaariumid , sotsiaalmajanduslikud stsenaariumid , me võime ka kasutada seda globaalse keskmise temperatuuri muutust kui stsenaariumi , et kui globaalne kliima läheb neli kraadi soojemaks , mida see tähendab meie Eesti kliima jaoks , kuidas meie füüsiline keskkond muutub ja mõjutab siis loodust ja inimest ? ja kui need heitkogused , et see fossiilkütused , mis meie siin Eestis ka põletame , kui jah , need segunevad globaalselt ja soojeneb siis globaalne kliima , siis omakorda see globaalne soojenemine muudab erinevate piirkondade kliimat ja need mõjud avalduvad siis , siis koha peal . aga veel nüüd sellest pooleteist kraadi , aga ka kahe kraadi globaalse soojenemise eesmärgi realistlikkusest , et täna on seis selline , et ka see kaks kraadi globaalset soojenemist piirata alla selle globaalset soojenemist , et see on tohutu väljakutse , et selleks peaks iga aasta neli protsenti heitkogused vähenema , kui meil täna endiselt heitkogused kasvavad . siin on animatsioon selle kohta , et kui me oleks jah , kui me oleks varem alustanud , et siis oleks olnud oluliselt lihtsam väljakutse , et aastal kaks tuhat oleks piisanud üheprotsendilisest heitkoguste vähenemisest aastas , et alla kahe kraadi soojenemist piirata . aga mida aeg edasi , seda keerulisemaks muutub see ülesanne . ehk siis täna me tegelikult oleme teel maailma , mis on kolm kraadi soojem võrreldes tööstuseelse ajaga . aga et nüüd alla pooleteist kraadi soojenemist hoida , no siis me ei saa rohkem fossiilkütuseid põletada , see ei ole võimalik , et niimoodi päevapealt , päevapealt seda fossiilkütuste kasutust lõpetada ei saa , et need heitkogused peaksid niimoodi vertikaalis alla kukkuma , seda ei juhtu . aga on tõepoolest , ma ikkagi rõhutaksin ka seda positiivsest , et neid positiivseid trende on ka näha ja väga tõenäoline , et veel sel aastakümnel siis hakkavad need heitkogused kahanema , aga see kahanemine tõenäoliselt ei saa olema selline väga kiire , vaid tõenäoliselt järk-järguline ehk , ehk kliimamuutused on kohal , need jätkuvad ja me peame nendega ka kohanema . aitäh . aitäh , Vello su ettekanne oli väga köitev , on rekordarv küsimusi ja ma mõtlen natukene grupeeriks neid , võib-olla ma interpreteerin valesti , eks siis tulevad korrektuurid . siin on kindlasti ka igavese elu ihalust märkides , et kahju , et me ei suuda ära oodata järgmist jääaega ja , ja mis põhjuseid me siis saame nägema , et miks meil külmeneb . Las see hetkel olla tõsi , küll aga summeerides kaks küsimust kokku , lühidalt ongi võib-olla niimoodi , et miks toimub Eestis soojenemine kiiremini kui globaalselt , me teame , et Euroopa soojeneb kaks korda kiiremini , eks ole , siis ühtlasi noh , agentuurina , mida me ka vahendame , Kopernikuse pilte , me teame sellest kakskümmend kolm aastast pilte , kus umbes sarnaselt , mida sa näitasid , et kogu maailm on punane , aga millegipärast jupike Euroopat ja ennekõike Eesti on hirmus tumesinine . et kas lihtsalt õnnetute inimeste maa või , või õnnelike hoopis vastupidi või pigem teaduslikust lähenemisnurgast , et miks nii , millest see on tingitud ? jaa , et esiteks siis maismaa üleüldiselt soojeneb kiiremini kui ookean , et et see on niisugune väga lihtne füüsikaline selgitus , et siis ookeanivette , ookeani vee soojendamiseks kulub , kulub rohkem energiat , aga teiseks siis , et need kõrged laiused , et me oleme Arktikale küllalt lähedal ja just Arktika on see piirkond , kus oluliselt kiiremini siis soojemaks läheb ja no seal seal neid põhjuseid on mitmeid , et ta on füüsikaliselt küllaltki , küllaltki , küllaltki kompleksne , aga , aga see on niisugune ka väga-väga kindel loodusteaduslik arusaam . väga hea , aitäh sulle . meil on vähemalt kaks küsimust . teeme seekord lühemalt , olgu see siis teine küsimus sinna . ja tere , Kaarel jälle , et mul selline küsimus , et nagu me nägime ka , et poolteist kraadi on nagu käes . no sisuliselt , et ja , ja kui ütleme , et järgmine see nii-öelda eesmärk on siis kaks kraadi , et kuidas teie näete , et kui , kuidas minna poliitikute või otsustajate juurde , öelda , et , et näete , meil on poolteist kraadi käes ja siis nad ütlevad , et aa , aga siis me ju ei pea nii palju pingutama , et kaheni on veel aega ju , et et me saame siis natuke leebemalt teha mingeid , mingeid asju , et kuidas te suhtute või kuidas te selle sõnumina sõnaksite , aitäh . jah , esiteks ma kommenteerin seda , et kliimateadlased on küllaltki kriitiliselt suhtunud sellesse tegelikult , et nii pikalt on räägitud sellest pooleteist kraadi eesmärgist kui millestki , mis on veel endiselt noh , suhteliselt lihtsasti võimalik , et , et see on olnud , olnud mitte teadlaste poolne , aga aga poliitika kujundamisel võib-olla oleks pidanud varem , varem nagu seda reaalset pilti täpsemini selgitama . aga see järgmine eesmärk ei ole kaks kraadi , et piirata alla kahe kraadi , siis järgmine eesmärk on piirata alla ühe koma kuue kraadi , alla ühe koma seitsme kraadi . et iga kraadi kümnendikuga , mis globaalne soojenemine jätkub , need mõjud ei kasva mitte võrdeliselt , vaid kasvavad hüppeliselt , et kui globaalne keskmine temperatuur kasvab niimoodi võrdeliselt nende kumulatiivsete heitkogustega , siis need mõjud kasvavad mittelineaarselt ehk , ehk eh, mida globaalne soojenemine edasi , mida tugevam see on , siis tegelikult see kraadikümnendik ära hoitud soojenemist niimoodi suhtelisel skaalal neid mõjusid aitab väheneda , aga noh , see on muidugi selline nagu matemaatiline selgitus , et noh , tegelikult võiks öelda , et see , see aitab lihtsalt inimtsivilisatsioonil niimoodi edukalt püsima jääda , kui me ikkagi üle mingi piiri seda globaalset soojenemist ei lase , kus see piir täpselt on , seda , seda ei saa üheselt öelda , aga , aga ilmselgelt , et see kolm-neli kraadi globaalset soojenemist , et , et see on ohtlik loodusele , inimkonnale , et juba sellel pooleteist kraadisel soojenemisel täna on väga suured mõjud ehk siis kokkuvõtlikult natukene soojem tähendab väga palju halvem . meil oli ka teine küsimus , mikrofon on olemas , Aarne , palun . tere , Aarne Männik Tallinna Tehnikaülikoolist . mul on sulle Velle selline küsimus , et äh, sisuliselt terve eelmine aasta jooksis läbi igalt poolt see poolteist kraadi on käes , poolteist kraadi on käes , see kõlas siitpoolt ka . kas sind ei häiri see , kommunikatsioon , et sisuliselt meil on mõned kuud temperatuur pannud üle mingisuguse lävendi . ja me räägime , et kliima on nüüd juba sealmaal . sest me kogu aeg ju üritame selgeks teha inimestele kliima , see on kolmkümmend aastat vähemalt . et kui Donald Trump tuleb , ütleb , et meil on siin külm , meil on kliima soojenemist vaja , siis me oleme väga kurjad temaga ja samal ajal ise tuleme ja räägime sellest , kuidas meil on paar kuud üle pooleteist kraadi läinud , üle ühe lävendi . ja meil on nüüd kliima soojenemine poolteist kraadi käes . et äh, kliimateadlased oleks nagu vähemalt mingi osa neist oleks nagu ära unustanud mm . -hmm aitäh , Harri , et panid süsteemi kütuste juurde . aitäh , ma , ma seda kommunikatsiooni ja kõike seda ei kommenteeri praegu , aga , aga kommenteerin seda teaduslikku osa . et äh, Pariisi kliimaleppes ei ole seda üheselt defineeritud , mida see , kuidas defineerida see poolteist kraadi äh, soojem äh, maailm võrreldes tõestuseelse ajaga . ja juhtivad kliimateadlased on alles nüüd siis , siis suutnud siis poliitikakujundajate tähelepanu sellele suunata ja , ja meil on täna nagu võimatu öelda kindlalt , et kas , kas meil on täna globaalselt üks koma neli kraadi soojem või on ka üks koma kuus kraadi täna soojem eh, globaalse keskmisena eh, . oleneb seda , et missugust pikemat ajaperioodi me vaatame . et kui me vaatame kolmkümmend aastat ajas tagasi , siis kolmkümmend aastat tagasi oli kasvuhoonegaas veel atmosfääris oluliselt vähem , aga kui me võtame tänase päeva näiteks selle perioodi keskpunktis , siis väga tõenäoliselt ka sellise definitsiooni järgi poolteist kraadi soojenemist on käes . aga see üks põhilisi definitsioone on see , kui jooksva kaheteist kuu või kalendriaasta keskne temperatuur on üle pooleteise kraadi , siis see on see esimene lävend , et meil on poolteist kraadi soojenemist käes , et et neid definitsioone on erinevaid aitäh , kindel kind, , kindel , kindel ja kindlameelne vastus . su ettekanne oli tõeliselt köit ja küsimusi on laekunud veel , aga ma selle koha peal tahaks küll sulle ja kõigile teistele öelda , et me oleme neid toole piisavalt kaua koormanud . külmkapp juuks tahab kulutamist , kohvimasin kiusamist . aitäh sulle selle ettekande eest , aplaus ja suveniirid .